Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nyai Maya Serang Banten. Terima kasih yang sudah subscribe, yang sudah like, yang sudah komen, dan sudah ngikutin cara-cara Nyai, baik penyembuhan penyakit apapun. Di situ tertera ada berapa ratus penyakit ya kan, dan itu belum semua Nyai kasih tahu ya, maksudnya belum Nyai tuangin gitu. Kalian bisa ikuti. Jikalau kalian masih belum paham dan kalian mengikutinya belum bisa, kalian bisa pengobatan jarak jauh ke WA-nya ke 081 999 34 8569, atau kalau enggak pengobatan jarak jauh langsung ke sini ke Perumahan Taman Puri Indah Blok D4 nomor 27, masuk gerbang Citraan Puri, Ciracas, Seberang, Banten ya. Patokannya Taman Puri Indah, Perumahan Taman Puri Indah. Kali ini Nyai mau ngasih tahu gimana sih titik cara penyembuhan batuk flu gitu. Batuk flu, bapil yang sekarang lagi sedang marak ya, batuk flu. Dari mana sih titiknya, cara penyembuhannya? Itu dari sini guys. Nih, ini nih, tiga ini nih. Ini tiga ini nih. Nih, segitiga, lekukan L nih. Dari sini ke sini. Nih, sampai sini nih. Nih, ini biasanya kalau batuk flu dia ini bengkak nih. Kiri kanan aja ya. Tuh, keluar guys. Biasanya kalau batuk itu di sini bengkak dia. Nih segini nih darahnya tuh. Nih bengkak. Gatal biasanya tenggorokan. Keluar semua penyumbatannya. Ini dari sini guys. Jangan lupa pakai minyak ya. Pakai minyak apapun bisa, minyak zaitun, minyak goreng. Tuh keluar tuh penyumbatannya dari sini. Alah. Nih ini sampai sini nih. Nih. Ini sampai ininya kempes ya. Saya biasanya kalau batuk itu kolesterol naik. Nih sampai bengkaknya hilang. Nih ini sampai bekasnya hilang, batuk pun hilang. Batuk pun hilang. Nggak keluar macem-macem. Biasalah guys, macam-macam keajaiban. Nih tuh gini nih gini nih, pijit pelan aja, jangan kenceng-kenceng ya. Nih biasanya di sini dia lebih tebal, ke sini tuh. Kemudian ini sama, sampai tebalnya hilang, ini sampai bengkak sininya hilang. Nih tuh, ini juga bengkak tuh. Sampai ke sini. Kalau kalian ngikutinnya benar, perlahan, itu batuk flu hilang guys. Nih tuh ke sini. Nih kencang di sini nih. Ini jadi lapar guys. Soalnya ini kan berhubungan dengan perut, jadi kalau ini dibenerin, bengkaknya hilang, perut pun jadi kosong, jadi enteng pakai banget.
Pijatnya berapa lamanya sampai dia bengkaknya hilang ya, sampai dia nyaman. Ini oh, kemudian gini nih tuh gini, jadi anginnya keluar. Ini kurang mundur nih. Tuh dikencengin ininya nih, tuh diginin. Ini keadaan kaki lurus ya, jadi terus langsung nih tuh dia lagi jadi lebih nyaman, batuk pun hilang. Dan kemudian biasakan kalau tidur ditutup ini kaki. Oh, kaki ditutup nih. Jadi karena angin pasti lewat sini nih, sebelah kiri. Nih, angin tuh dari sini nih. Nih, angin dari sini. Nih. Makanya biasakan kalau misalnya pakai AC atau walaupun nggak pakai AC, ini diselimutin tuh. Diselimutin jadi nyaman gitu. Jadi makanya orang coba deh perhatiin, orang yang sering batuk itu biasanya dia gini. Kaki tuh nggak pakai apa-apa gitu loh. Moga kalian bisa ikutin semua di rumah dan kalian sehat dalam hitungan menit, karena itu cara nyai, cara simpelnya, cara mudahnya, cara praktisnya, caranya yang ngatasin ke diri sendiri, ke keluarga, dan juga sama pasien ya, baik jarak jauh maupun langsung. Terima kasih guys, terima kasih sudah menonton, dan jika bermanfaat kalian bisa berbagi ke saudara-saudara kalian. Terima kasih semuanya, selamat pagi, siang, sore, malam, dimanapun kalian berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.